guys, welcome to my YouTube channel again. My name is Augusta Good. Thank you for stopping by to watch my video. So guys, today I bring una story from those children wey dem, I get to break this English, make YouTube no hook me. Those children wey dem tifi tifi from Griffith University wey dey for Kaduna State. Na the story I bring for una today. Una know say dem don release the students yesterday, abi? Okay. Una know say dem tifi tifi those children April this year, 2021. Dem come demand for 800 million naira wey dem collect 20 children, 20 students and three staff from the school. Dem come ask for 800 million naira. Those people wey carry the children come talk say dem know say the parents of the children no go fit bring the money. So make the parents of the children go meet El-Rufai, wey be the governor of Kaduna State, make the guy pay the money. El-Rufai come say gan gan gan, he no go pay, he no go even negotiate. In fact, dem come talk say if una even pay sef, una wey be the parents, if una try am, bada down, if una try am to even pay, we go even show una pepper, make una no pay. If e happen, na the way God say make e happen, na e take happen. Say make una no pay, because if una pay, dem go persecute una. So the thing come dey tough, e come dey tough. Now all those guys wey be the bado come talk say, hey, una think we dey play, eh? Push, push, dem come first kpai two. No, dem come first kpai three. Ah, this matter serious. So parents come dey shake, dem come dey go, dem come dey shake. How we wan do this matter pass? Before we know wetin dey happen again, push, push, dem kpai two again. That's five. Five don comot for the matter. Jesus, what do we do? Dem look and look back, look front, say this matter no get where e dey go. El-Rufai get strong head. The man head, e no wan talk, e no wan talk on the matter. Now dem look and say, wetin we go do? Make we come together. United we stand. Now dem come gather parents meeting, parents forum. All the parents wey be say their children dey involved for the matter, dem come come together say, ah, make we have to help ourselves, because this matter wey dey ground so, if we look Uche face, if we look Uche face, things go rough. Dem come gather themselves. Dem come gather money, gather money, gather money, gather money. Dem come fit gather 50 million naira. Now the people come talk say, una think say una dey take us take dey play, abi? Now dem give dem date again. Say if una no hit the target, una go know wetin dey happen. Yeah? Wetin dey happen? Buhari put ear for one place. He talk say na barbaric act. Na there he talk reach. Say na barbaric act. He even talk at all. He no talk for the matter. El-Rufai say gagaga, he no go negotiate with the people. Whoa, whoa. How we wan come do this matter pass? Now the children parents come say, okay, wetin we go do? Make we begin dey gather more. Dem come dey gather more. Dem come dey gather more. Na im yesterday, finally, dem come release the remaining 14 people, 14 students wey dey their hands. Last last, the parents talk say na 180 mila na im dem pay in naira. That is what we paid. Sir, sir, That is what they collected. Sir, sir, how much? 180 million. Say it again, please, sir. Like, just 180 million. That is what they collected from us, from parents, without the help of the government. None of the government officials that have come to our aid since the 20th of April. They took these children. Not single one policeman that the government has Now the question I'm asking is, I know say we never develop for technology at all. Ma talk say make I agree. Say we never develop for technology at all. But those people dem dey use phone, abi? And all the phones wey dey work for Nigeria, they are connected, they are registered. Truecaller dey. Those phones are registered. So dem no fit use Google Map or dem no fit use through those phone take track these people. Now dem wan tell me if e be say people wey dey in authority wan talk say dem no know wetin dey happen for all those forests, all those bush, all those places wey dem dey carry those people dey go keep. How can they keep so much people in a place and nobody knows about it, my people? Make una talk on this matter. If we dey keep quiet, this matter go be like say nothing dey happen. My countrymen talk say Nigeria is in safe hand. While Nigeria is in a 360-degree boiling oil, dem say Nigeria is in safe hand. My people, the youths of tomorrow, dem dey go one by one. While the old men sit down for table, dem deliberate our matter the way dem like. Small small children dey kpai, young young people dey kpai. How we wan do this matter? Na to call God, because na him be the only this wey we get, na be the only power wey we get. EndSARS no go work this one. Na to call God. I know some people go talk say, "Eh, I don dey go religious." See, if matter pass your hand, you go carry am give God. You go give the steering wheel to God, make e cable the car go where e wan cable am go. The way this matter dey so, the time wey dem do Abiola and Abacha fight, I be small girl that time. I be young girl that time. But I remember that time say the thing wey I believe say e save our country, Nigeria, even with my small pikin sense that time, na the prayers wey we pray for Nigeria. We no dey pray for Nigeria again. Our pastors are busy running after private jets and the miracles and the money they can drag out from the miracles. The ones wey dey do, dey do their own. There is no more prayer altar. We no dey pray again. The main thing now na whose auditorium is the biggest? Is it mine or yours? Who get the biggest crowd? Who get the biggest people for church? Make people many for our church. Make we do this one, make people many. That is what they are after now. It's not even the soul, but the crowd. Yes, there's a difference between the soul and the crowd. We're no longer having a prayerful church. We no get prayer altars again. They are all broken. Everything don scatter, everything don jabrata. No place to even look up to. Before, we even get churches to look up to. We even get mosques to look up to. Before, we think say this fight na religious fight. But my people, no be religious fight o. This matter, e pass the way we dey look am. If Nigeria see 2023, we go thank God. I am not being negative. I am just speaking from the evidence before me. It is bad. What if those people no get that money? Those children wey dem call kpai take show example, na person born them. You go train your pikin, send am go school, dey wait make e come back. Your pikin go tell you with one kind strenuous, one kind stressed voice. He go tell you say, "Mama, dem don catch us. Mama, dem don kidnap us." And maybe na that one be the last voice wey you go hear for your pikin. Maybe na that one be the last one wey you go hear. You fit see the body, you fit not see the body. It is heartbreaking. I be mama. I know how e dey pain. Nigeria is in a boiling oil. Make we dey pray for Nigeria. We need prayers. Don't tell me it's not about prayer, it's about work. It has to be faith and work. It has to be work and pray. It is not just work. What are you working? Those of una wey dey talk say we no be prayers, wetin be the work wey una dey even dey do? You say na work. Who you wan work for? E get who dem dey fight. How you wan take fight these people? They have the power. They have the resources. They have the equipment. You no get anything. The only thing we have is our mouth and God. And we have to visit God. We have to go back to God. We have to go back to our prayer. We have to ignite our altar, our prayer fire. We have to ignite it. If na Ayelala you dey go, go am well well. If na church you dey go, go am well well. If na mosque you dey go, go am well well. If na juju you dey serve, serve am well well. Because this stage wey we dey now, we all need to call on our God. Wherever your God dey, if na the one wey dey up or anywhere wey you know say your God dey, this one na the time wey we need to call on our God. Because nobody is safe. If you like, dey inside your 15-story mansion. If you like, dey inside your bulletproof car. If you like, dey inside your bulletproof house. My dear, when the time comes, it will bring down everybody. Everybody will be involved at the end of the day. Our population of Nigeria is about or more than 2 million people. We don't even have a database. We don't even know how many people we have. We don't have a database. We don't even know how many people that have been involved in this whole saga. We don't have a database. No place wey dem wan put 2 million people. E no dey. Nigeria is the giant of Africa. Na we get the biggest land space. Na we even people supposed to even run come meet. Nigeria dey boil. My president carry leg say e dey go settle Mali. Oh my God, who do us this? Una thank you, una take watch this video. I don vent, in fact, I don rant finish. If you like my video, try make you subscribe. Na so I wan talk am reach. I no get strength to talk again. Have a lovely day. Bye bye.